Kumpando kunena momva kupweteka pasi pa mtima ndi ngozi yopsa kwambiri. Ndi ngozi yoti sitinganene kuti tingazayifotokoze bwanji. Kuluza anthu 5 pakamodzi ndi ngozi yayikulu osati maswera. Zambiri zikuchitika ku Malawi kuno. Ndabwera ine mulutsone muja kuti tikambirane nkhani ziwiri zitatu. Nkhani yoyamba imene ndikufuna ndifotokoze pakadali pano ndiyokhudza Achimwendo Banda. Musaiwale kuti Achimwendo Banda adamangidwa masiku angapo apitawa. Iwo watu adamangidwa pa mlandu wonena kuti amafuna kupha munthu wina wake. Adamangidwa ndikusungidwa mchitokosi cha polisi. Adapezeka kuti ali ndi vuto la msana, ndipo adatumiza ku chipatala kuti akalandire thandizo. Koma atuluka ku chipatalaku tikunena pano awatsekera, akusungidwa ku Maula prison. Nkhani ina imene tikufuna kuti tikambirane pakadali pano ndiyokhudzana ndi zomwe zachitika masiku angapo apitawa. Musaiwale kuti masiku amenewa kwachitika ngozi yodabwitsa yobweretsa tsembwe. Achinyamata amene amayimba ndithu aluso amene amayimba mu bandi ya Eri Njuchi anachita ngozi, ndipo onse analuza miyoyo yawo pamenepa. Anthu akuyankhula zosiyanasiyana, ena akuganizira kuti mina Eri Njuchi akukhuzidwa pa imfa imeneyi. Mumadziwa zokamba za anthu pa social media, anthu amakamba zinthu zimene alibe nazo umboni. Nkhani ina ndiyokhudzana ndi kuperekedwa kwa macontract makamaka ku kampani ya nduna Minister of State Alfred Gangata amene ndithu alandira contract kuchokera ku boma. Nkhani imene iso yabweresa zokamba zambiri. Koma ndisanapitirize, muli ndine mulutsone mauja Waibezo in the building. Don't forget to subscribe at this YouTube channel chifukwa ndimabwera ndi nkhani zosiyanasiyana zochitika kwathu kuno komanso mayiko otizungulira. Nkhani ya Chimwendo Banda ni nkhani imene yavuta kwambiri. Iwo watu ndithu ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress Party, komanso nthawi imeneyo anali nduna. Nde mumadziwa ndithu boma likasintha zochitika zimakhala zambiri. Tikunena pano iwowa akuyankha mlandu oganizirwa kuti amafuna kuchotsa moyo wa munthu wina. Nkhani imene TNTCN padera. Nkhani ina imene timafuna kuti tingothamangathamangapo ndiyokhudzana ndi ngozi imene tafotokoza payamba paja makamaka achinyamata amene adaluza miyoyo yawo pa ngozi ya galimoto. Anthu akuyankhula zinthu zosagwira mutu, zinthu zoduka mutu, zosangalatsa zimene zikupereka ma reaction osiyanasiyana pa social media. Tibwereso nthawi ina ndi munthu wina amene tikhale tikucheza naye kuti kodi timve kuti kodi zinthu zake zikuyenda motani. Koma ndisanapitirire ndi mlendo apa amene ndithu ndikhale ndingofunsa mafunso awiri atatu mwachangu kuti kodi zinthu zimenezi akuziona motani. Mzanga posachedwa apa kwachitika ngozi yoopsa kwambiri imene taluza ndithu achinyamata aluso amene amayimba mu bandi ya Eri Njuchi. Iweyo ngati mmodzi somwe achinyamata ngozi imene utayimva unachilandira motani? Kumpando kunena momva kupweteka pasi pa mtima ndi ngozi yopsa kwambiri. Ndi ngozi yoti sitinganene kuti tingazayifotokoze bwanji. Kuluza anthu 5 pakamodzi ndi ngozi yayikulu osati maswera. Zimakanika tikangomva peni yakudwala timakhala okhumudwa kwati monde anthu 5 ndi miyoyo imene yadusayo. So kuluza anthu amene wa 5, anthu nati anali ndi mabanja awo, anali anthu odalirika mmakomo mwawo, is a big loss. Honestly, is a big loss. Ndi zinthu zonse mukazipange likavayi. Zapita tisakhati kuwakumbukira for the rest of pamiyo yathu yonse. Tikulero ndithu kuti timangofuna tingochita kungounguza ndithu nkhani ziwiri zitatu zimene zikuchitika kwathu kuno ku Malawi. Mzanga amangodusa ndati ayi usangodusa ava mfiti sidumpha manda. Tabwera ndikuphaphalise ndifunso limodzi. Mzanga ndakunyadira kwambiri. Ine ndathokoza ziko mziko. Until that next time pomwe ndibwereso ndika program kena ndingoti mwakumanonse zikomo.